Ӗнер Раҫҫейри, ҫавӑн пекех республикӑри кашни ял-хулара Раҫҫей кунне паллӑ турӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Хӗрлӗ тӳремре пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш, вырӑс, тутар, мордва республикӑра 120 наци ҫынни пурӑнать. Вӗсем хула урамӗпе утса Раҫҫейри кирек хӑш халӑх ҫынни валли те вырӑн пуррине палӑртрӗҫ. Вырӑс юррине эрменпе пушкӑрт тӑсса яраҫҫӗ, чӑваш кӗввипе украинпа ирҫе ташлаҫҫӗ. Пурнӑҫра та ҫапла, пӗр культура теприне чӑрмантармасть, пуянлатса тӗрлӗ енлӗ аталантарса ҫеҫ пырать. Раҫҫей кунӗнче политика оппоненчӗсем те пӗр йышра. Тӗрлӗ парти хастарӗсем пӗр-пӗрне тата республика ҫыннисене саламланӑ май ҫӗршыва малашне те аталану тата пӗршухӑшлӑх сунчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аслӑ ӑру пирӗн малашлӑхшӑн вӑрҫӑ хыҫҫӑн экономикӑна ҫӗкленине палӑртрӗ. Пирӗн те ҫак юхӑма тытса пымалла терӗ. Ҫак кунсенче 14 тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсемшӗн иккӗлле уяв пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн аллинчен вӗсем хӑйсен тӗп документне, Раҫҫей гражданинӗн паспортне илчӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем те хӑйсем Раҫҫейре ҫуралнишӗн мухтаннине тата тӑван тӑрӑха юратнине палӑртрӗҫ.